naša poznata pevačica Goca Tržan odlučila je da se uda za Rašu Novakovića. Poznata pevačica Goca Tržan najavila je svadbu pred stotinama ljudi kada je izjavila da se udaje za svog 14 godina mlađeg dečka Rašu. Uskoro se udajem, a onda ću osim ovog vašeg naglaska poprimiti i status prave sose, rekla je Goca pred Novosađanima koji su uživali u njenom nastupu u jednoj diskoteci. Žurka je trajala do ranih jutarnjih sati, a pored raspoložene Goce, koja je pevala duže od 2 sata i držala Novosađane na nogama, ni Raša nije skidao osmeh sa lica, pa se može zaključiti da mladoženja kao i mlada jedva čeka da stane pred matičara.